Nupay ti bagyo kan panagtudtudo kat gagangay dito'y Pilipinas. Iti bulan ti Setyembre kan Oktubre taon 2009, dua a nagpipigsa a bagyo. Tinangipaay itinapigsa nga angin kan tuloy-tuloy a panagtudtudo. A nagresulta iti kalamidad. Pan nakadadaol ti sanikwa kan biyak. Kang runaan na iti deppaar ti amyanan a Luzon. Ijay Cordillera, nasurok at wagasot ti Pimusay, idinto taribo met tinagakar ti pagyananda. Gapo iti tuloy-tuloy a panagtudtudo na, nagresulta iti layos, kan panagregaay ti daga. Kaaduan ti Pimusay iti probinsya ti Benguet. Ti kagrabyan a panagregaay ti daga, kat napasamak ijay Little Kibungan, La Trinidad, Benguet. Dinalapos tinagregaay abantay ti balbalay. Kan pan nakagabor ti daduma a residente iti pitak kan batbato. Kas labangungot daytoy apasamak, iti unos ti panagbiagmi kat itala a mapasamak. Kinuna ni Benguet Governor Nestor Fongman. Ti tao, kat awan kontrol kan bilag na iti naduma-duma a banag. Nang runa iti bilag kan wagas ti nakaparswaan. Daytoy kat istorya ti maysa a tao a nagtarigagay amang tunoy iti arapap na agunudan. Dagiti banag a tarigagayan na ngem iti apagdarikmat kat napukaw laeng. Nupay kasta iti pan nakapukaw na kadagitoy naaddaan iti pamati kan pan nakaamu kadagiti bambanag adina kontrolado. Tiwagas ti Diyos, kat saan amatukod ti tao. Nupay kasta, tumaod tinamnamak numalagip ko daytoy. Saan nga agpatingga ti ayat ni Apo Diyos? Agnanayon ti panang naasina. Daddy, adayo ka dipay. Ano sa anak ko dandanita yan. Mami, maulong lawak. Oh, atoy, uminom ka iti danom. Daddy, dito'y tayo ka din. Wen anak, dito tayo pa eh. Class, pagsaritaan tayo ti maipapan iti ambisyon iti biyag. Anya ti kayatyo a pagbalinan intun dadakkel kayon. When? Ayat ko, ti agbalin a nurse, ma'am. Ma'am, siya kat kina doktor. Kayat na ti agbalin a doktor. Dagiti dadumangay. When? Ali. Kahit ko tagbalin niya maestra, kaskada kayo, ma'am. Wow, mayat dayta.
si Camilton. Anya ti ambisyon mo iti biyag. Ma'am, kayat ko ti agboy na kabaknangan dito a lugar. Kabaknangan. Class, dumngag kayo. Milton, si ka lang tinaydumduma ti arapap na itay ah. Saan ba't adakos tiyagara papa? Wen, ngam kasla imposible da ito. Ambok, datay ti may sa kapobrihan dito'y lugar tayo. Ngamali, saan nga amin abaknang kat na yan nakabaknang? Saan? Wen matkit di ah. Ay wen. Tamakisimba no Domingo niya. Wen ah. Sardengan nyo ti mga ayam di takamote. Milton, ayabam ti amam. Mangantayon. Wen nanang. Tatang, manganen. Tatang, nanang. Kasano nga ta ti bumaknang? Kayat ko ti bumaknang. Ay, anak ko, ambisyoso ka. Baknang tayo mat. Kitaem, adu ti kamuti tayo. Kamuting kahoy. Inaldaw tayo pa'y nga agsida iti bisukol. Saan nakasta ti kayat ko asawen? Kayat ko, dakkalabalay. Adalugan, kan ado ti kayat ko nga ramiden. Kas iti aramiden dagiti babak ng tao. Anak, sing-sing kiputam ti agis kwila. Aging ka iti makaturpos ka. Taray ta ti amok ang makatulong. Iti arapaap mo. Agpayso ti imbaga ti amamken ka. Ikarigatan mi ti agtrabaho para iti panagiskwelam. Tatalaga ada kami, akurang ti adal na, kat marigatan kami. Kurang tinagadalan mi. Taubing kami pay, natayon dagiti naganak kada kami. Iso kastulatan nakanayon ti kanan mi ti agmalem. Ngam no ipursigim ti ambisyon mo, awan ti imposible. Ikarigatan kan gagatan mi matlatta ti agtrabaho, nga uray rabii. Taday to'y nga aramidan mi kat para kada kayo, anak ko. Kat sika, orisyan, sing-sing putam ti agiskwela. Oo, nanang. Nagtugaw ni Hesu Kristo. Inwaras na ti panagkita na, kat nakita na dagiti babaknang, at at tao nga agipispisok, iti kwarta adaton da ije templo. Nakita na met ti maysa a nakapang panglaw a babae a balo. Anang ipisok iti 2 sentimos. Ibagak kada kayo, kinuna ni Jesus. Ad-ado ti intinag daytoy na panglaw a balo ngam iti isu amin nga intinag dagiti dadduma. Ta indaton da ti sobra ti kinabaknang da. Ngam isu a balo, nupay na panglaw, intid na ti amin a pagbiag na.
Milton, inta agay ayam. Jak kayat, dituyak laptad. Anya gamin ti panunutom. Maipapan iti na adal tayo iti Domingo. Jak maawatan. Oh, Apay ngay nabalbalor dya inted ti babae kat sing timuslaeng. Idinto tadakdakkel ti inted nagiti babak nang atataog. kaputa. Intod na asi pupuso ti adakan ko na. Saan ka di? Apay ngay nga inted namin. Oh, no siyak akot jak agited. Di pa'y karkaro a pumanglawak Di bali, pantan tumanan iti simbaan. Damagam ni maestra. May papan iti ita. Anyat kaya't asawen ti memory verse tayo? Okay, Shakira? Ay ayatan ti Diyos, tinaragsak nga agited. Agpaiso launay dayta. Ay ayaten ti Dios tinaragsak nga agited. Milton, panging di ka nagsimba itay bigat. Napanagjaigit ti karayan, nangala iti kawayan. Pangusaram iti kawayan. Aramidak ngalkan siya. Alkansya. Pangala ang may ti kwarta nga ikargam dita. Ni, Ada na panunod ko, apangalaak iti kargak ditoy. aywan, Ibagag tukin ka. Agaramit kang mata ti para kanyam. Kitaam baka madadaol. Ada ko man auntie. Uy, ada, auntie. Apay, Kumatang ka man ti orchids. orchids? Madumat ti orchids ko. Auntie, mayat da ito'y. Ada sabong na. Oh, manungay day ta sabong na. Auntie, nayunam ay tibayan mo ita. Nalakat ti panang bayan mo idi. Manungarot ti pangbayad ko, to'y sabong na. Oras 50. 50? Dahito ngay awan sabong na. 20. O sige, alaak amin dagitoy. Ang mabalin, ano bigat abayadak dagitoy inya. Auntie, kaya tiyo ka di pa iti gumbatang iti bisukol? Alaga negosyante kayo nga ubing.
Hey, manot naornong mo ngay. Ngi, dinisturbo nak, kitaam, nalipatag jibilbilangak nga ro dun. This is the PE class of the Togo National High School, particularly in civil technology. And these are the boys. Through the darkest desert, through the deepest snow, forward, always forward I go. What a journey it has been, and the end is not in sight. But the stars are out tonight, and they're bound to guide my way. Aday ta, ada na ornong mo. Wen nga rod, ngam kurang pa kiding sarap ko mapag-eskwela ti kolehiyo eh. Mabalin mat nga ag-apply ka. One, ito is scholarship. We know ag working student ka. No talaga kayat mo ti makaturpos Wen nga rod, padasak ano makapasaak. Si kamat ngay, anya ti plano. Napanak ki Jay Biskaya. Tani uncle ko, itimang pa-eskwela kanyak. Biskaya, nagadayaw matan. Imbaga na ngamin, kanyak pag-eskwela anak, tawan mo ti paggastosan na pamilya na. Takas Jay ngamin, tinapasama kiti biyagda. Na disgrasya iti pamilya na. No apay mata napasamak ti kasta. Wen, kasmat kadana ng kantatang ko. Nasapa na ulila, iso asaan da naka-eskwela. Kunada nga rod, adadagiti mapasamak aditay mapakadaan. Talaga akasta. Wen mat kiti, Iso nga umayak agpakada kita nubigaten nga agpabiskaya. nubigatan. Wan? Sige nga rod Di nakto nga rod liplipatan Wan. Agsura takto matlaan king ka. Sige, salamat nga rod pinasarnak. Sige Wen, sige. So pag-usapan natin ngayon ang bagong batas, and that is the Real Estate Service Act, which is in short RESA. This is covered under the Public Act number 9646. Ang ibig sabihin dito, lahat ng mga practitioners katulad ninyo as brokers would have to be licensed now under Professional Regulation Commission. So which means that you carry with you a license which is similar to a doctor, to a lawyer, to a CPA, to a nursing profession. And binibigyan tayo ngayon ng ika nga konting elevation o kadangalan.
Di bale, tawagan mo na lang ako dito sa contact number. Sige. Contact number ko. Sige, ha? Okay naman. Dayjay. Manipod iti banda nga day ti kayo na. Ngaging ga iti ayan ti tangke. Ay, kumusta nga igayam di padasam nga idil? Mayat, on the process di ay kliente. Mayat saan kumabarat? Panagkunakat saan? Tumautawar ngam kitanto no kasano kalpasan ti negosasyon. Venture Real Estate and Construction. Yes, Milton. Good afternoon. How may I help you? Wen, naisempa kong dagiti papilis. May kantulangan nandito tapno makitam. Sige, Wen, salamat. Ayos Ni Mr. Dong Lada Jay klientem? Wen, Manutimbagam ngay. 5 million lang. 5 million? Agasam ngay, talaga ka. Masapol ang nautak tayo. Tapno makaliksab tayo tidakkel. Apo! Si kamat gayaman ti. Ay, imbag taadda ka pa'y laang. Anya Dayjay? Adda awit ko a solicitation paper. Gaputa, na ospital ti dua akabagyan tayo. Biktimada ti dengue. Asino dangay? Atoy, darodel kan amat. Pasaam Kuanti. Nungay dagiti official ti pagsolisitam. Kas kuma kada kapital tayo. Sigud mo't nga aramidon tayo daytoy. Kan duada ngamin itaan na ospital. Iso dakkel daytoy maitulong tayo kadakwada. Mabit lang nga rod, anti. Kita no ada maitad ko. Atoy anti, alaan nyo. Ilistam nga ro dito tinagan mo. Saanan, ulay tabasit, nakababayin mat. Sige anti, inak nga rodan, tagdardarasak namin iti trabaho. Agyamanak mapanak iti bangir abalay. Sige. Mayat, inlupasyon ngayon po nagdagiti semento. Gusto, ni. Angkan, apay nga dagito bing timang trabaho iti dayta. Ay, awan na. Anya taralamitan nyo. Sayatan nyo ati trabaho yo. Nangina ti alublaks. Ibawas ko dayta ti suldo yo. Nangina dayta, 13 pesos. Kano nga tamalpas dahi ti trabahoan nyo? Masapol apaltakan nyo Tamalpas ti makabulan tan Dandani man ti panagbabagyo.
Naimbag amalom mo, Brother John. Basta matkin ka. Siyak gayam ni Rita Gapos, taga Bagyo. May saakmat a pharmacist. Kat kas may sa Kristiyano, kayat ko ti ag-volunteer iti medical mission yo. Agyamanak ta kayat mo ti ag-volunteer iti medical mission. Kinagpaeswan na, kasapulan mi ti volunteers. Mayat launay takayat mo iti ag-volunteer iti medical mission. Ano na pagbibilan ni kang salaan yung kanila? Pudno, kunak kada kayo, asino man adungag iti saok. Kan mamati iti nang ibaon, kanyak, maadaan iti biyag nga agnanayon. Kan multivitamins. Kalpasan amangan kayo, may sa abeses may sa aldaw. Oh, Jay atidog, iyag yo. Ikabilyo dito eh. Okay? Dito eh. Manong, alpas matuntoy balay mo. Nagparty ka mat ah. Isupay mananday ta gastos. Uray may salang ababoy. Day tala ti mo yo. Hoy, ada pa'y may sa iyo nagyo. Di ay lamisaan. Aywan. Ditoy. Ditoy. Apay. Ngarod ah. Agparty ko mamatan niya. Un nga rod ah. Uray may sala abikal. Uy! Nalpas gaya man tayo balay mo! Espesyal ah! Nagdakkel pa'y! Wen garod, masapul ko mga agparty kamot ah! Uray sika. Umay kayo kidi. Agkapi. Natibkar to'y balay mo, kan nagdakkel. Ay, wang gayam, ada ka no bagyo apa umay. Bagyo? Kano? Nurabi ikano, baka adu kano ti dadaulan na abalay. Sa bagay, naglagdamot ti balay ko. Ulag super typhoon pa eh. Saan naman ano? No, sa bagay.
Sir, excuse me. Nagapuan ka di dahiti ngayon tulong nyo kada kami. Naggapo kadagiti tao naayat at tumulong. Agyaman kami unay. Dakkal at tulong dahitoy, ipayo kada kami. Awan anyaman na, ngam nasaysaya at no adakin ka daytoy, mas makatulongkin ka. Agyaman na ka. Dakkal at talaga tulong dahitoy. Makaipay ginawa kada kami. Sakgayam ni Milton. Siyakmat ni Brother John. Agyaman na. Sige nga rot. Makipag-greet na ak iti napasamak. Amok ana po kaw amin ang nagrikatam. Ngam, kasta talaga iti biyag. Kaputa damtang talaga dagiti banag at di tayo mapakpakadaan. Kas ko makadagiti kalamidad. Bagyo, panagrigaay ti daga, kinginad. Ngam kasta talaga, kitaam dagito'y daduma. Naawanan dati pamilya, naawanan dati anak, naawanan iti ina. Nadagdagsan daytoy itirit nada. Tilaang ti Diyos iti akin kontrol dagiti abanag. Kayat mo asawen. Iso tinang dadal iti balay ko. Ulay kung ano dahi ti daan na balay tinadadal. Amok adda napintas a rason ni Apo Diyos. No apay nga impalubos na ang mapasamak iti kasta. Ti panagayat ti Diyos kada tayo ket awan kaasping na. Nakarkaro pa iti panagayat na kingka, ngem iti siyak. Jak maawatan. Kuna ni Apo Diyos iti sauna. Italikyo ti buteng kandanagyo kingkwana. Kaputan no agtalak tayo kingkwana. Iso ti makaamu iti amin. Agtalik ka asi pupuso. Grabe kayam, tinapasamak ditoy. Adu abalbalay, ti nadadail. Wen nga rod, iso akas tao na iti pinakatismayak. Sigod, balbalay iti makitak ditoy. Ngamita, puros bato. Nga magyaman aklaw na'y, kadagiti na ibagam iti kalman. Pinanpanunot ka na imbag. Pagyamanak, tadinak nalipatan. Wen gayam, ada Bible study no rabii. Umay ka no kayat mo, ti dumngeg. Wen Kayat ko nga i-welcome ni Milton kan ali diti balay. Agyamanak taimay kayo. Sakbay amapan tayo iti leksyon, kantaan tayo pa'y daytoy a kanta. Agingga iti maamuam ti ayat ti Diyos. Jangan tuman, jangan dan sama.
Ti adalan tayo itaarabi ket saan ang mapakadaan. Ginginod, bagyo, didigra, saan ang mapakadaan. Nang runa ni patay. Mapasamak ang mapasamak ti tibiyag ti tao dayta. Ngam adari medyo na nung mapasamak daytoy abanag ket maliklikan. Kuna ni Jesucristo, ti Juan Kapitulo 14, versikulo 6. Siyak ti dalan, siyak ti pudno, kan siyak ti biyag. Awan ti makapan ken Diyos Ama, no saan ang magnakanyak. Isu nga isagana tayo kuma, ti biyag tayo, babaan ti pamati, ken panangawat tayo ken Jesucristo, kas mangisalakan ken Apo tayo. Kinunana iti Roma Kapitulo 10, versikulo 9. Tano babaan iti panagsao, ipaduyak-yak mo ni Jesus nga isu ti Apo, kat patsem iti pusom a pinaguungar ti Diyos, maisalakan kanto. Ita, ti aramidem, tapno maisalakan ka kat agkararag ka. Daytoy ti kararag. Ikararag mo daytoy. Apo Diyos, bigbigak ama nagbasulak. Pakawanam dagiti nagbasbasulak, kat itaawatak ni Jesucristo kas manubot ken Apo iti biyag ko. Sikat agbalin nga Apo ti biyag ko, tulungan nak amang tungpal iti kayat mo nga aramidak nagtulnog iti bilin mo. Daytoy iti dawat ko iti naga ni Jesucristo. Amen. Kasta ti aramidem, may mayat nung nakasagana ka sakbay iti ipapatay. Gaputa kunana iti Hebreo Kapitulo 9, versikulo 27. Na ituding amatay ti tao iti maminsan. Katkalpasan na ukuman ti Diyos. Isagana tayo, tibiyag tayo, taababala ang tibiyag. Kat di tayo amu no kasano ti ipapatay tayo. Tani patay, saan ang mapakpakadaan. Sakbay kumangarod ang maturog tayo, ikararag yuday ta makararag. Lucas Kapitulo 12, versikulo 16 hingga 21. Ket sinarita ni Jesus daytoy apangarig, adabak nang anawadwad ti apit iti talo na. Iti kasta kinunana iti bagina. Anya nga ta ti aramidak, awan umanay apang ipampenak iti apit ko. Amukon daytoy ti aramidak, rakrakak to dagiti sarusar ko, ket mangbangon akto kadagiti didadakkel pagipampenak iti apit ko, kenda duma sanikwak. Ket kunak to iti bagi, naggasat kan bagi, taadamin ang masapol mo iti ado atawan. Aginana ka, mangan ka, aginom ka, ket agragsak ka. Ngem kinuna ti Diyos kenkwana, maag, itamatla arabi matay ka. Kat amin dagiti nga ornong mo, siya sinunto ti agtagikwa. Kat ingibos ni Jesus, kastanto ti pagbanagan dagiti agornong iti ado asanikwa ngagpaay kadakwada. Ngem napanglawda
iti imatang ti Diyos. Gantulay pengusal mo, ditabiatan ket sangmu. Sonsios jan angitan, nitabiagmu. Kapapat ganjan maranto, pigan mon isyayaw. No ay si malay timpo, kadaraw man amin. Jet no say ako mo, naksyang malang. Kuna ni Jesucristo, ti Juan Kapitulo 14, versikulo 6. Siyak ti dalan, siyak ti pudno, kan siyak ti biyag. Awan ti makapan kan Diyos Ama, no saan ang magnakanyak. Ikararag mo daytoy. Apo Diyos, bigbigak ama nagbasulak. Pakawan naman dagati nagbasbasulak, kat ita awatak ni Jesucristo kas manubot kan apo iti biyag ko. Sikat yak balin nga apo iti biyag ko, tulungan nak amang tungpal iti kayat mo, nga aramidak, nagtulnog iti bilin mo. Daytoy iti dawat ko, itinagan ni Jesucristo. Amen. Apo Diyos, bigbigak nga doonay tinagkurangak king ka. Pakawanan nak kadagiti inaaramid ko aban banag, adi ka na idayaw. Idalanak nga rod itilombang nga ramidak. Tapno adak ka di ang maidayaw ka. Ita nga rod agundaway awatan ka, Jesucristo. Kas manubot ken apo itibiyag ko. Pangpangaasim ka di apo, tapakawanam amin, dagiti basbasol ko. Dagiti nga rod itidawat ko. Itinagan ni Jesucristo. Amen. Atan. Milton, naimbag abigat mo, pasensya ngamjak makatrabaho ita, impang ko ni nanang iji ospital, kimaro ti sakit na, kat amangan no agbayag ijay. Si kamat gayam. Agyamanak tain may ka. Agtugaw ka Ket, kumusta ngay ni nanang mo? Sumaysaya at matkit din. Mabalin arumwar no bigat ngam.
Agproblema kami garod ti kwarta a pagbayad mi kaputa talon a Domingo ti kaadami ditoy. Siyempre, naurnong ti magastos, problema ti pangalaan. Teta nga rod ti maudi nga resita ni doktor nga agas na. Agyaman naklaunay ti intad mo ngayong bayad ko ijay ospital. Kinapudnuan na, mas daawak garud ta, ada nga kasapulam unay, ngam intad mo pay lang kanyak. Di bali, tabak nang niya po Diyos, sukatan nanto. Kinagpaisuan na, ita ti kawanan agundaway atin mulungak, ket maawatak itan, kasti gayang tirik na. Nagmayat. Ni Apo Diyos nga rod ti mang subalit kang ka. Sapay lakuma ta makabangon ti negosyo tayo abi magsak kapo iti kalamidad. Italak tayo latan iti Diyos. Ket anya ti planom itangay? Nangagkumat ada bakanti kano a trabaho ijay resort. Kastamat ti konak, padasak mo't man ti aga-play jay. Ta at least, asidag iti lugar mi. Wen tanaamuak nga umad-ado ti mapmapan kano a turista ijay. Wen, tamayat, ken madibdibilo pay kano iti usto. Si Kamat Gayam, kumusta? Mayat. Sika, kumusta Kamat? Mayat, dito ti trabaho kita. Mapatay ti cottage, tayo dyan nga ituloy ta ti agsarita. Talaga improve dito yun Dito iti pagre-relaxan mi tunggal agga po kami iti medical mission. Wen Gayam, kaano manan nga iti sumaro na medical mission nyo? Iti sumaruno a bulan. Baka kayat mo ti sumurot. Anya nga iti aramidak ijay? Adu iti mabalin mo may tulong ijay. Kas kuma iti panaglistam iti nagan itdag iti pasyente. Mabalin. No umay abulan. Ay, Brother John. Apay. Mapan kayo na ya. Wen. Aywan Gayam. At iti brochure mi, pakibasa yo. Wen, salamat. Sige nga Rod. Wen, sige. Uy, para medical mission. Hello, Milton.
Dakal unay ayaman mi iti tulong mo para iti medical mission. Tapos, sika, paigay, kapayapa, bipili na kayo. Ito pa umalan ni ang pipilitan. 97.6. Baka dito ka din ulit? You can take in antibiotics maybe first step for your sinus. Ni Roldan ka nga nagsabi. Si nurse. Dayto iti paracetamol. Agtumar iti 3 a beses iti maysang aldaw. Agsapa, wen. Kan multivitamins. Kalpasan amangan kayo. May sa a beses, may sa aldaw. Ang padidelin mamas, jingay nangalay tinapoy. Ni Rita. May sa kadagiti sumursurot iti medical mission. Mabalin na iyang amom kanyak. Single file lang matkidi iso na Pakisurat tinagan kan tawenda ditoy. Kalpasan na. Tiki na siya sino da, samon to ipapirma kadakwada. Salamat! Daddy, dito iti nangipatak daram iti balay mong idi. Wen anak, grabe tinapasama kidi. Adu abiyag, balay, kansan ikwa iti napukaw. Adu dagiti banag aditay mapakadaan. Iso aditay mabalin ngagtalak kadagiti bambanag a mapukaw. Daddy, anya nga rod ti kasayaatan nga aramiden. Inton dumakal ka anak ket babaan ti grasya kan bendisyon ti Apo di mo liplipatan ti tumulong kadagiti kasapulan. Gapo ta isu ti kayat ti Dios nga aramiden tayo. Wen anak, pudno launay ti imbaga ni dadim. Gantulay pengusal mo, ditabiatan ketsang mo. Sonsios jan angitan, nitabiag mo. Kapapat ganjan ngaranto, pigan mon isyayaw. No ay si malay timpo, kadaraw man amin.
jet no say aku mo naksyon malah madagampay lang mata mansilbin si kato pigantula imo pansilbi naliwan ni man pigan